karam manganah kodong yonan baganti buruk sisya. Alun pane alah barandang mangkonyo canggu dek nyalopi alun jane karam manganah kodong yonan paganti ya alun jale bidu kakaram manganah kodong yonan baganti sisi ampanan taelo padai tido karam juo dek ulah terlampau harum darah nanden sangko cinta lai banau kacang di kabe tak seraju tangah galangga pandai adi malipe paco cando salenda ya pandai mana
onde jando salendang sisi abangan tak elok badai tidak karang juang de ulah terlampau harum garah nande sangko cinta Jangan lupa diintip channel YouTube-nya ya, Adi Farma Paswar, Asgadin Allah Musik, dan Erik Estrada. Jangan lupa di like, di subscribe, di share. Si bunga rempoy lah masih jandong si rambut kusut jandong meninggal panang sahala itu cinta kasih ka adik jame kok putus janda meninggal panang sahalah itu cinta kasih ka adik jame kok putus tak ada jauh sayui gantung pada di ujung malam rasakan putus jantung jo hati nan barang wikan tarambau jatuh de ulah jandi di bulu imanin buayan sayang nan sakit juang nan luka juang nan menangguhkan yang bersama Asgadina.
padi nyoluka kanai sambilu indah sapadi hati dan kini di seso janji padi nyoluka kanai sambilu indah sapadi hati dan kini di seso janji tak jauh sayut-sayut gantok padati di ujung malam rasa kaputui jantung do hati nan barang buikan tara mau jatuh de ulah janji di bulu imani buayan sayang nan sakit juo nan luka juo nan manang kuangkan kayo lah surang alun tantu dene maminta usah tuan guru sangko denai hanya singgah saja de adora sodun sana sakampung sapa mainan sama sotu mako tapi jangan tua usah kayo tuan banggakan lama jauh dari dun sana biarlah dak ababiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari ya bersama arranger kita di sini tentunya ada Datuk Cigano dan pastinya bersama channelnya Cigano Sayang Love Musik Official.
kok kayo lah surang alun tantu dene maminta usah Tuhan buat sangkong denai hanya singgah saja de adora sodun sana sakampung sa pamainan sama sotulung mako tapi jangan mentua usah kayo tuan tanggakan lama jauh dari sana biarlah tak berpipi tapi asalai berbudi paguno dalam negeri Igis ya. Kita coba lepeh nang layang dulu mak deh. Iyo sinangi eloklah di bala dia tuju ujung panggang pasang naik pasir lah tabanam mamuke urang di kualo iyo barang wih malam dan lapehkan layang-layang denai barambui usah kare bana banang den singke mao lapok pulau ayo ya malapeh layang-layang bersama Erik Estrada ya manyo Pak ramilah urang di tengah sawah urang malapeh yo layang-layang den lapeh pulau
layang den untuk kok namu yo dinai atas den paciku nak janyola pati tangan den mama cika kironyo datang badai mampe layang-layang den putus di tangan padia layang-layang den putih di tangan putih marau kaladang urang oi layang-layang den putih di tangan putih marau kaladang urang urang di sawah sadang bakame mambau padi kadilungkan bukan salah denai malape salah de angin nama putuskan bukannya salah denai malape salah de angin nama putuskan. Digi siap bersama Erik Estrada. Oi Mandanyui. Goyang kita lihat deh, goyang kita benda, bekoh deh, santai kita dulu. Ramilah urang di tengah sawah, urang malape, yo layang-layang den lapeh pulau. Layang den untuk kok namun yo dinaikkan den paciku nak janyola pati hasangan den mama cika kironyo datang badai mampe layang-layang den putus di tangan antah badai yo nala datang antah badai yo nala singke layang-layang den putus di tangan putih marau kaladang urang oi layang-layang den putus di tangan putih marau kaladang urang urang di sawah sedang bakame mambau padi kadilungkan bukan
nan memutihkan bukannya salah komadnya dengan malape salah de angin nan memutihkan. Onja urang usah dituruikan karena diri dia usah dari kini dia sedang arek makan malu kita jurang nagari. Oke, saatnya kita tangi Bapak Yuang rumah. Yang sedikit aku informasikan untuk Rosana Ambo Nanado di Ayawu, alhamdulillah sudah beredar album perdana Ambo dengan tembang pop Minang standar. Itu sudah bisa didapatkan di toko kaset terdekat atau bisa diintip di channel YouTube Global Music Wine. Dan jangan lupa intip juga channelnya Adi Farma Pasbar. Jangan lupa di like, di subscribe tentunya. Jiko mandi di adik di hulu Geneng di baru mandi jo galwakan sono jiko mati di ampo dahulu hutang piutang rilahkan saja jiko mati dia ampo dahulu hutang piutang rilahkan saja. Sakit di badan tak berubah, sakit rasa ngilu kasadonyo biarlah mau dia bapak yang rumah asa janadi tingkah pulo biarlah abangnya bapak yang rumah asa janadi tingkah pulo onja ulang usah diturunkan karena diri dia dari kini anak dan kece komadia sadang arek makan malu kita jorang nagari anak dan kece komadia sadang arek makan malu kita jorang nagari.
Usahlah adik Sampai kandenan Rilanyo adik Nanden harokan Cintalah lamodi Nan kita pakai Anak nanisu Jangan sio-sio Cintalah lamodi Nan kita pakai Anak-anak nisu Jangan sio-sio Ya, sudah kita dengan judul Tangih Payung Rumah, spesial untuk rumah dan pecinta Minang. Terkhususnya spesialnya untuk Abang Gaya Ampur tentunya yang ada di Padang. Itu Mbak Uniang ya, beserta ibu. Malu kita jorang nagari anak dan kita komadiai sadang are makan malu kita jorang nagari usahlah adik Sampai kandenan Rila nyo adi Nanden harokan Cintalah lamo dia Nan kita pakai Anak nanisu Jangan sio-siokan Cintalah lamo dia Nan kita pakai Anak-anak nisu Jam sio-sio Coy ko seso Papa yang rumah Sakinan indah Kurang hiraukan Biarlah aku di rumah Nyampang kok mati Tolong dilakukan